Saya dapat kiriman mechanical keyboard Blue Switch, kali ini mereknya Kodo. Hai Unboxers, kali ini kita kedatangan mechanical keyboard dari Kodo. Saya nggak tahu ya nyebutnya Kudo atau Kodo. Yang jelas ini saya dikirimi oleh Kodo seri Cavalier. Cavalier layoutnya adalah 96 key layout. Ini mechanical keyboard. Switchnya menggunakan OTEMU ya. Ini harganya di bawah 600 ribuan itu biasanya menggunakan switch OTEMU. Kardusnya seperti ini warnanya hijau gelap gitu ya, hijau army. Dan kita lihat spesifikasi di belakangnya. Tidak ada yang istimewa, sebenarnya hanya seperti ini boxnya. Spesifikasinya adalah ini mechanical keyboard dengan 96 switches, OTEMU mechanical switches, dan pastinya 50 juta klik lifespan ya, standar OTEMU. Dan ini ada keterangan up to 1000 Hz polling rate. Ini kalau dalam 1 Hz itu adalah 1 cycle di gelombang, kemungkinan saya bisa memahaminya ini adalah respon time-nya di 1 millisecond ya. Dan ini juga punya fitur N-key rollover, di mana ini fitur untuk anti ghosting. N-key rollover ini membuat keyboard bisa mendeliver beberapa simultaneously keystrokes atau pencetan keyboard secara bersamaan. Yuk kita buka saja. Oke, inilah isi dari mechanical keyboard dari Kodo seri Cavalier. Di sini adalah buku manualnya, tapi buku manualnya ini juga merupakan buku garansi atau kartu garansi ya. Ini bukan buku sih sebenarnya ini. Yuk kita lihat. Dari suaranya aja udah kelihatan kalau ini Blue Switch. Keyboard ini dijual dengan harga 500 ribuan dan kita mendapatkan kabel USB seperti ini gold plated dan sudah braided cable. Kodo merupakan brand lokal yang mengebrak di awal tahun 2020 yang menghadirkan 3 varian keyboard yaitu Kodo Cavalier, Kodo Beast, dan Kodo Beast Pro. Yang saya unbox dan review ini adalah Kodo Cavalier yang saya tebus dengan harga 510 ribuan dan dikirimkan oleh Kodo Official Store minggu lalu. Memiliki backlit 16 juta warna, full RGB, dan merupakan pilihan yang tepat di harga 500 ribuan. Keyboard ini bukan merupakan keyboard full size, namun di sisi kanannya ini si Kodo menjejalkan tombol arrow dan numpad menjadi satu. Untuk menggunakan bagian ini kita bisa memilih mode numpad atau mode arrow dan tombol-tombol lainnya dengan memencet tombol kanan atas ini yang ada logo Kodonya. Penggunaan tombol Fn juga bisa merubah variasi warna, mulai dari tingkat kecerahan, pilihan mana dengan memencet tombol Fn dan square brackets, intensitas gelombang warna bisa menggunakan tombol Fn dan tombol sama dengan atau tombol minus seperti ini. Pemilihan warna yang lainnya juga bisa menggunakan kombinasi Fn, Alt, dan F8 untuk menampilkan warna seperti ini. Alt Fn F9 untuk sparkling warna, Alt Fn dan F10 seperti ini. Dan Alt Fn F11 untuk mode breathing. Kalian juga bisa memilih profil warna dengan menekan tombol Alt dan CM1 atau angka 1 ini hingga profil warna ketiga. Kombinasi tombol Fn dan F1 hingga F12 merupakan tombol-tombol shortcut mulai dari volume, playback, dan shortcut aplikasi. Dalam paket penjualannya, Kodo menyertakan keycap puller dan juga keycap tambahan dengan logo Kodo di balik dari keyboard ini. Tentunya ini mempermudah penyimpanan tanpa harus takut kehilangan. Ukuran keycap tambahannya ini seukuran tombol Control, Windows, dan Alt, dan beberapa tombol yang ukurannya sama seperti ini. Tidak bisa untuk semua keycap ya. Logonya ada Kodo, kita bisa mengganti tombol Windows dengan tombol ini.
Tentunya ini sesuai selera teman-teman mau menggunakan tombol tambahan atau keycap tambahan ini di button yang mana. Selain itu, keyboard ini juga memiliki kabel manajemen di bagian belakang. Kita bisa meletakkan di tengah, di kiri maupun di kanan, sehingga ini bisa menyesuaikan layout meja kalian ke PC atau ke laptop. Tak lupa, karet gripnya ini juga lembut dan solid sekali, serta terdapat pula di height adjusternya sehingga gripnya semakin kuat. Switch yang ada di keyboard ini merupakan hot swappable atau bisa diganti dan dipasang lagi pada saat keyboardnya ini masih dinyalakan teman-teman. Switch blue dari Outemu ini juga mirip dengan konten ya. Saya pernah mencoba switch dari Outemu dari Vortex VX5, saya pasangkan di keyboard mechanical Rexus Legionnaire MX3.1 yang merupakan tipenya konten, tapi si colokannya ini sama, identik dan bisa sama-sama hot swappable. Selanjutnya mari kita dengarkan uji suara dari keyboard Kodo seri Cavalier ini yang menggunakan Outemu Blue Switch. Namun sebelum itu jangan lupa untuk like video ini, subscribe channel ini dan juga share video ini ke teman-teman kalian agar channel ini makin berkembang lagi dan bisa memberikan review yang positif serta bermanfaat ke teman-teman semuanya. Mari kita dengar suara dari Kodo Cavalier Outemu Blue Switch ini. Terima kasih sudah menonton video ini hingga selesai. Sampai jumpa di video selanjutnya. Sekarang coba kita nyalakan keyboard ini. Sebuah inisiasi yang sangat cantik sekali.